Nyob zoo, qhov no peb tab tom thauj khoom los mus rau ib txiv tub uas Nkaub nkawd na. Tus no yog tus thaij mus koob na, ho kuv yog tus puag nram no. Peb caij tsheb mus tau los xwb na, los puag tim tab laj los seb peb yuav tau ib co khoom. Kuv ces ib hnab dab qaum ob hnab xub ntiag, ib co ntawm pob tawb tsheb cav thiab ho nkawd ces thauj li no, ib co pem hauv ntej thiab ib co no. Peb mas los mas ntau tiag tiag. Peb los qhov no ces yuav txog ob txiv tub na, ho mus cab na. Nws zoo siab heev na, nws zoo siab heev, pom cov pas cov khaub ncaws na. Los ho mus cab na. Koj puas zoo siab? Koj puas zoo siab kawg los? Koj laib sab khau thiab laib khaub ncaws thiab koj puas zoo siab? Zoo siab tshaj plaws. Laib khaub ncaws maj maij thiab. Zoo siab tshaj plaws, koj phaub los lauj. Koj phaub los lauj. Txhob mus tsheb los lawm. Hnub no kuv nqa cov khoom rau ob txiv tub na, txog ntxhais no na. Ces pliag muab khoom rau thau nej saib yuav laib dab tsi thiab dab tsi yom, nyob ntawd. Yog saib no nws txiv tseem los txog tod, thaij nws txiv los tod los. Nws txiv tuaj pais ua zog thiab na. Nws mas zoo siab tshaj plaws li na. Dhia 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 tag kev li na. Zoo siab na, dab laug na, tus dab laug nyob sab Amelikas teb na yom, nws kuj muab tau los Nkawd lub tsev yog lub tim no, lub tsev yog lub tim no, lub khaub hlab vov, xav kas xim lub khaub hlab sab tim no na. Los lawm lauj, los txog lauj. Nws txiv los sab tes ces pwb pwb. Me ntxhais, koj nqa puas laib na? Zoo tsam koj ntog. Nqa ib daig xwb, nqa ib daig. Nqa ib daig xwb, nws mas zoo siab nws nqa kiag ib daig lev pais. Neb nqa kuv ua mus koob ces kuv tsis pais, pais kuv mam los qab. Pais rau nkawd tsev na. Peb tuaj txog ntawm nws tsev na, peb tuaj txog ntawm nws tsev ces zoo li no na. Ces hnub no peb nqa khoom tuaj pab rau nws los. Nkawd lub tsev lub no xwb os. Ces hnub no nqa tuaj na, zoo siab tshaj plaws uas tus tij laug nyob rau sab Amelikas. Ua tsaug ntau rau koj lub siab dawb siab zoo yom, koj kuj pab peb cov Hmoob txom nyem thiab nyob sab teb chaws Amelikas no los kuj zoo siab ntau, koj tsaug na. Hnub no laib los kuv twb nqa laib nyiaj los ces kuv yeej yuav laib cov no rau nkawd ib txiv tub na. Yuav laib ib lub nqaij thiab khoom moj rau nkawd ib txiv tub yom. Qhov no qhov kuv yuav muaj muaj dej siab rau nkawd ib txiv tub na, hais tias yog kuv yuav rau nkawd na. Los nyob no, Nkauj, nyob no. Cov no yog cov muab tag nrho na. No thiab, no thiab. Es qhov no ces yog tus txiv ntxawm nyob sab Amelikas teb los yog tus dab laug nyob sab Amelikas teb na, xa nyiaj los yuav yom, ces kuj yuav laib cov pam pua thiab yuav laib pam vov yog ob daig na, ob daig pam, cov pam no yog cov pam sov sov na, cov pam na. Ces ib ntsis muab rub rau nej saib thiab yom. Ib hnub no mam rov qab muab tuav rau nej sawv daws saib yom. Tuav no xwb pom, tuav kiag no lawv saib yom, nyiam pom yom. Ces muab daim lev no thau ua ntej los pua rau nej sawv daws tau saib ho yuav tau ib lub nqaij na. Ib lub nqaij thiab. Nqa pes cia ho wb thau cov no rau neb saib. Ntxuav koj txhais tes mas. Ntxuav koj txhais tes. Ntxuav koj txhais tes muab rau nws nqa mus. Koj qhia rau Nkauj tias yog lawv muab nyiaj los rau nws. Tus tij laug nyob sab tim Meskas lawv muab nyiaj los kom kuv yuav rau koj no na. Ces hnub no kuv yuav laib rau koj lawm, ib pliag seb koj yuav hais dab tsi wb muab thuav no rau koj saib na. Es tus dab laug nyob sab Meskas teb na, yog xeem Hmoob Vaj nyob teb chaws Meskas, nws muab nyiaj los yuav. Mus ntxuav txhais tes. Paj yuv tso paj. Dab laug na, qhov nyiaj koj muab los ces yuav laib khoom li no na. Yuav laib ob txoj puam rau nkawd ob txiv tub los ho yuav laib ob daim pam ib yam li no na. Ib daim ib xees tawm ces yuav laib ob daim pam li no. Yuav laib ob daim pam li no na, ces muab thau li no rau koj saib. Txhob zaum mas tom ntej. Ces laib ob daim pam ho laib ob txoj puam laib ob daim lev na. Ces muab qhov no thau koj saib hais tias laib ob daim pam pua li no thiab. Laib khaub ncaws, laib khaub ncaws thiab na. Qhov no yog laib ob lub ris rau leej txiv na. Laib ob lub ris, cov ris pam li koj hais na, cov ris pam li koj hais li no. Laib ob lub no, kuv yuav laib ob lub no rau leej txiv na. Ces qhov no yog leej txiv li na, ho laib ib txhais khau rau leej txiv thiab. Ces cov khoom uas koj muab nyiaj los yuav ces laib li no. Cov tais diav ces tab tom koj xwb os, npawg Yim. Npawg Cuaj ha, no tej npawg Cuaj ne. Kom nws sim kiag. Thiab ua tab tom xwb. Ib lus tais ib lus diav, ces laib ib lus phaj na. Qhov nyiaj wb yuav laib li no, thaij rau koj tau saib thiab no tuaj muaj rau ib txiv tub no na, yog tias leej twg ho pom thiab ho hlub tshua txog nkawd ib txiv tub no los ho hu los rau kuv tau na yom, ces kuv tu siab tuaj pab nkawd no na ho. Leej txiv kuj yuav tau ib lub taub hau ncoo, ib daim pam, daim pam pua, ib daim pam pua li no na. Ces qhov no yog nkawd ib txiv tub li yom. Ces ntawm koj yog tus txiv li, ntawm koj yog tus txiv li na. Ho pob no no ces yog tus ntxhais li na. Pob no yog tus ntxhais li os, kuv muab tsa rau koj saib thiab. Laib ib daim pam pua thiab, laib ib lub taub hau ncoo thiab. Ntxhais Nkauj Hmoob Xyooj os. Laib ua ib lub tsho pam li no thiab, ib lub ris li no thiab. Cov khoom no yog ib tug tij laug es tus viv ncaus no tuaj thaij es neb mus rau nws saib tim li cas na. Ces nws xa tau ib qho nyiaj los kom tus viv ncaus no coj tuaj yuav qhov khoom no rau neb. Laib ib txhais khau thiab na. Nyiam neb tsis muaj na yom. Ces yuav los rau neb no na. Txhais khau thiab laib peb lub ris, laib peb lub ris thiab laib ib ce khaub ncaws li no rau nws. Ces qhov no ces yuav rau koj. Qhov no yuav rau koj ces qhov no yuav rau me ntxhais na. Yog khaub ncaws laib peb lub ris, ces laib plaub lub ris, ces laib ua tsho sov tsho tshooj, ces laib ib lub yog lub no, ces ntev ho laib ib lub tsho pob tiab li no thiab. Yog li ntawd kuv yuav los rau nws lawm. Tab tom Ib ntsis koj mam li hais, ib ntsis koj mam li hais hauv no rau tus tij laug hauv no seb leej twg pab koj ces mam li pab los rau ntawm tus viv ncaus no ces nws mam muab tuaj rau koj ua na. Ces laib li no na, cov khaub ncaws ces laib li no, tus ntxhais li ces laib li no na. Muab thaij li no rau koj saib thiab, laib ib txhais khau rau nws lawm thiab. Rau khau, xav tau tau liab li koj puas haum koj? Ua tab tom haum kiag os. Tab tom xwb mas. Laib koj os. Tab tom kiag, nws zoo siab. Da dej koj mam hnav na, da dej txhuam ko taw dawb dawb mam hnav na. No yog koj li na. No yog koj li na, da dej dawb dawb koj mam hnav na no na. Ces laib li no na, es kuv tuaj muaj rau nkawd ib txiv tub no lawm es seb uas nkawd yuav muaj lus dab tsi ho hais no los nkawd ho hais. Yog koj puas muaj lus dab tsi ces koj hais os. Koj puas muaj kev zoo siab dab tsi? Hnub ib kuv tuaj thaij thaij koj li ntawd ces tus dab laug no nws kuj pab tau ib qho nyiaj los kuv yuav qhov no rau koj, ces kom yuav khau yuav ris rau koj thiab yuav pam chaw pua rau koj ces yuav ob daim lev. Ces qhov no yog koj li, ib daim pam ntawd rau koj ces muab cov tais diav no rau koj yuav ua nim no ua noj thiab, ces yuav tau ib lus nqaij rau koj thiab na. Ces kuv yuav laib npaum li no rau koj na. Tshem koj lub kaus mom no, tshem koj lub kaus mom no, tshem koj lub kaus mom no koj mam hais lus rau no. Tshem kuj kub ces tshem koj, tshem saum toj no. Koj hais lus rau hauv. Koj ua lawv tsaug na. Ua li tsaug ob peb los, zoo siab ntau na, zoo siab ntau muab tsis ho muaj npab li tau li no. lawm kuv zoo siab tag. Ua tias koj ua tij koj nyob rau raj ua ces nej muaj neeg tawg khwv nyiaj li cas, muaj tawg nyiaj li cas pab kuv kom ua tau ib lub vaj lub tsev kom loj me ntsis siab me ntsis. Kuv hais zoo siab rau nej tias nej pab pab kuv muaj ntau, kuv ho yog ib tug tub tom ntej yog tsis muaj kwv tij li, yog kwv tij plab yug tuag tas lawm, tsis muaj neeg pab kuv khwv nyiaj. Txhob quaj, txhob quaj. Tu siab, nws txom txom nyem kawg nkaus li os. Txhob quaj, txhob quaj. Txhob quaj, muaj dab tsi kav tsij hais. Ntsiag, txhob quaj, txhob quaj, txhob quaj. Lawv yeej yuav muab los xwb os, txhob quaj. Lawv pom neb txom txom nyem lawv yeej yuav pab neb na. Nws tu tu siab nws quaj quaj na. Peb ua neeg nyob ces xaiv yug tsis tau, yeej xav kom lub neej zoo zoo thiab zoo ntsej zoo muag, zoo tes zoo taw los xaiv yug tsis tau, txom txom nyem li no, nws zoo siab os. Zoo siab ntau. Nqa khoom rau hauv tsev lauj, txhob quaj lawm. Txhob quaj, txhob quaj, txhob tu siab. Lawv hlub hlub kawg, lawv hlub hlub cov neeg txom nyem kawg. Nqa pais cia na yog me ntxhais. Nqa pais cia na, nws twb no xwb los nws twb nqa pais cia nws nqa. Kuv yog ua tus uas dab laug muab qhov nyiaj los rau kuv yuav no rau tus tij laug no yom, ces kuv hnub no kuv kuj zoo siab thiab uas tus tij laug kuj muaj lub siab dawb siab zoo kuj xa tau me ntsis nyiaj los tab sis kuv muab nyiaj ces yuav tag nrho khoom li no rau nkawd lub txiv tub lawm na. No yog nej ho cov nyob sab tim ko leej twg ho siab zoo no los ho xa me ntsis los pab nkawd thiab, nkawd lub tsev no ces txhawv dej los nag ces kuv tuaj saib ces yeej txhawv dej nkaus nkaus xwb na. Ces nws kuj hais tias yog leej twg muaj nyiaj thiab ho hlub tshua nws no los kom thov ib qho me me nyiaj los pua nws lub tsev no ne yom. Ces li ntawd hnub no kuv tuaj muaj cov no ces kuv thiaj li hais ob peb lo lus li ntawd rau nej cov nyob saum los zam txim thiab nej ho pub cov neeg txom txom nyem ib yam li no thiab na.